Cahaya di balik bulu Meora. Di sudut bilik yang malap di rumah anak yatim kasih, Mira duduk termenung di tepi jendela. Baginya, dunia telah kehilangan warnanya sejak setahun yang lalu apabila dua ibu bapaknya pergi buat selama-lamanya. Bintang-bintang di langit malam itu kelihatan seperti butiran garam yang tawar, tidak lagi membawa sinar harapan yang pernah dirasainya dahulu. Dia merasa seperti sebuah kotak kosong yang ditinggalkan di dalam stor yang berhabuk. Tiba-tiba, seekor kucing dengan bulu berwarna biru gelap, seperti langit malam melompat ke atas birai jendela. Kucing itu bukan kucing biasa. Bulunya berkilauan dengan bintik-bintik cahaya yang bergerak-gerak seperti galaksi kecil. Namanya Meora. Meora memandang Mira dengan mata yang berwarna emas terang, seolah-olah dia boleh membaca segala kedukaan yang tersimpan kemas di dalam hati remaja itu. Meora tidak mengiau seperti kucing lain. Sebaliknya, satu getaran hangat meresap ke dalam pikiran Mira. "Kenapa kamu memadamkan cahaya di dalam matamu, Mira?" tanya satu suara yang lembut di dalam kepalanya. Mira tergamam. Dia menyentuh kepala Meora, dan satu percikan keajaiban mengalir dari ujung jarinya, membuatkan bilik yang malap itu tiba-tiba dipenuhi dengan bintik-bintik cahaya yang menari-nari di udara. Meora melompat turun dari jendela dan mula berjalan ke arah pintu bilik, meninggalkan jejak tapak kaki yang bercahaya di atas lantai kayu. Dia berhenti dan menoleh, seolah-olah mengajak Mira untuk mengikutinya. "Kesedihan adalah kabus, Mira. Jika kamu hanya duduk diam, kabus itu akan menjadi tebal. Mari, biar aku tunjukkan kepadamu apa yang tersembunyi di sebalik kabus itu," bisik Meora lagi dalam minda Mira. Mereka tiba di sebuah loteng lama yang jarang dikunjungi oleh anak-anak yatim yang lain. Di sana, Meora berhenti di hadapan sebuah peti kayu yang usang dan berhabuk. Dengan satu sentuhan hidungnya pada kunci peti itu, penutupnya terbuka dengan sendiri secara perlahan-lahan. Meora memandang ke dalam peti itu dengan penuh makna, menunggu Mira untuk melihat sendiri apa yang tersimpan di dalamnya. Mira menghampiri peti itu dengan tangan yang menggigil. Di dalamnya, terdapat sebuah kamera lama milik ayahnya, dan sebuah buku sketsa yang penuh dengan lukisan ibunya. Selama ini, Mira menganggap barang-barang ini sebagai puncak kesakitannya, namun Meora merapatkan badannya ke kaki Mira, memberikan kekuatan yang belum pernah dirasainya sebelum ini. "Kenangan bukan untuk membebankan, tetapi untuk menjadi pelita," kata Meora. Mira mengambil kamera itu, dan buat pertama kalinya dalam setahun, dia melihat melalui kanta. Meora melompat ke atas sebuah kotak tinggi, dan berpose dengan megah di bawah cahaya bulan yang menembusi bumbung loteng yang bocor. Apabila Mira menekan butang pengatup, satu cahaya terang meletus, bukan dari lampu denyar, tetapi dari semangat kreatif Mira, yang mula menyala semula di dalam jiwanya. Keesokan harinya, suasana di rumah anak yatim itu terasa berbeza bagi Mira. Dia membawa kamera ayahnya ke taman dan mula merekam keindahan kecil yang selama ini diabaikannya. Titisan embun pada daun, tawa kanak-kanak lain, dan sudah tentu, Meora yang sentiasa mengekorinya. Setiap kali dia mengambil gambar, Meora akan mengeluarkan dengkur yang kuat, yang membuatkan warna-warna di sekeliling mereka kelihatan lebih tajam dan hidup. Seorang budak lelaki bernama Zaki menghampiri Mira dengan perasaan ingin tahu. "Boleh saya lihat gambar yang kamu ambil?" tanya Zaki dengan malu-malu. Mira menunjukkan skrin kamera itu kepadanya. Apabila Zaki melihat image Meora yang dikelilingi aura cahaya di dalam foto itu, matanya terbeliak luas. Mira menyadari bahwa dia mempunyai sesuatu untuk dikongsikan, sebuah cerita yang boleh memberi inspirasi kepada orang lain yang juga sedang bergelut dengan kesunyian. Meora memerhati dari jauh dengan mata emasnya yang bijaksana. Misinya hampir selesai. Mira kini bukan lagi gadis yang hilang di dalam kegelapan, tetapi seorang pencerita yang mencari keajaiban dalam setiap detik kehidupan. Meora tahu bahwa walaupun suatu hari nanti dia mungkin akan pergi, cahaya yang telah dinyalakan dalam diri Mira akan terus bersinar, membimbing gadis itu, dan orang-orang di sekelilingnya keluar daripada kabus kesedihan.